Hnub no, hnub vas thib 22 lub 8 hli 2024, uas kuv yog nais npab nyob hauv Maiv Muas Lauj lub zos na. Tib neeg sawv daws uas nyob rau hauv YouTube thoob lub qab ntuj no, sab Amelikas teb, nyob sab Amelikas teb los mus rau sab Nyab Laj teb, hauv lub teb chaws Nplog ib yam nkaus. Tias hnub no uas kwv Loos Thoj yog tus sab uas nyob sab nraud no, Maiv Muas Lauj yog tus nyob sab xis ntawm no yog. Hnub no uas nkawd ob tug hluas nkauj hluas nraug lossis ob tug me nyuam no tau muaj teeb meem hais txog li ntawm kev ua li Nplog hais uas ua nkauj ua nraug muaj me nyuam. Yog li ntawd hnub no kwv Loos kuj txaus siab nkag khuav tuaj nrog cov neej tsa Hmoob Lauj thiab Maiv Muas cov niam cov txiv lossis cov neej tsa sib tham. Tias hnub no hnub vas thib 22 lub 8 hli 2024, kuv yog nais npab nyob rau hauv lub zos Naj Me lossis moos Xis Nab Npus Lis no. Yog li ntawd hnub no Maiv Muas thiab kwv Loos nkawd rooj plaub no peb muab tham tiav hnub no lawm na. Tshaj tawm rau cov Hmoob kwv tij neej tsa sawv daws nyob thoob qab ntuj hauv YouTube los mus rau sab Nyab Laj teb rau sab Amelikas teb. Tias peb muab tham tiav hnub no lawm. Tias xav thov rau sawv daws tias kom txhob muab kwv Loos thiab Maiv Muas nkawd cov plaub no rov qab coj los tsuas tshuam txuas ntxiv yog nej muaj dab tsi ho txais hais txuas qhov tshiab mus na kwv tij neej tsa sawv daws. Hais lus muaj li no kuv vam cia siab tias Maiv Muas thiab kwv Loos nkawd tom ntej nkawd yuav mus ua lub neej kom muaj kev vam meej txuas ntxiv tom ntej na yom. Lus muaj li no ua tsaug ntau. Nyob zoo na yom, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws dua. Hais nyob zoo tas los rov qab hais nyob zoo dua no yom. Ntawm no kuv yog Maiv Muas Lauj uas ib txwm nej tseem caum kuv ua movie ua ntu zus thiab hu nkauj. Ces hnub no Loos muab qhov teeb meem ces txog ntawm kuv tus me ntxhais Zoo Paj yom, ces Loos kuj tau tuaj hais pem Xis Nab Npus Lis pem lub zos Pab Thiaus los yog Naj Me no, tuaj hais ntawm nais npab ntawd lawm. Ces hnub no wb twb los nyob phaj thiab Loos twb los nyob phaj li no lawm ces kuv xav thov, xav faj ib lo lus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej kheev pab kuv lossis kheev pab Loos dhau tas los no lawm no yom. Ces kuv hais li no, Loos wb twb muab hais tas lawm ces nej ho txhob cem Loos thiab, nej ho txhob cem Loos thiab. Nej pom Loos qhov twg nej kuj hu luag ntxhi thiab ho rov qab txhawb nqa Loos dua es txhob muab Loos coj mus txiav li ntawd lawm, vim hais tias Loos twb los hais tas lawm na yom. Ho kuv no los nej ho txhob coj kuv mus hais qhov phem phem thiab raws li nej cov muab Loos wb coj los hais. Qhab nam Loos wb ob tug yog ob tug kawg hej kiag wb twb tsis hais heev npaum li uas nej cov tub YouTube na yom es muab wb coj los hais ua dog ua dig. Tus hais zoo los muaj, hais phem los muaj, ces kuv kuj zoo siab rau nej txhua leej txhua tus cov uas saib kuv nyob rau hauv YouTube uas muab Loos wb coj los khwv nyiaj rau saum lub loj online no no saib yom. Ces kuv kuj xav, kuv xav li no yom, vim tias nej pom tsis tau ib qho qhau qhov twg ces nej kuj, nej pom tsis tau ib qho qhau qhov twg ces nej kuj coj mus hais, nej kuj coj mus hais, tab sis kuv xav thov kom nej nkag siab na. Hnub no peb twb hais tas lawm yom, peb hais tas lawm ces kuv los qhia li no rau nej thiab nrog Loos tham seb Loos ho yuav hais li cas. Ok, hnub no peb twb tuaj hais lus tas lawm na yom, tias peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv YouTube los yog tias cov ua YouTube na, cov ua YouTube thoob ntuj nyob Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, Meskas teb, nej tsum na, nej tsis txhob muab kuv tus kheej coj mus txiav ho neeg ntxim. Hais tias cov neej tsa Hmoob Lauj muab kuv ntes kawg lawm, ua li no nej tsis txhob ua yam no na, nej muab coj mus txiav ho rau cov tib neeg uas ua luam yeeb luam tshuaj mag tam luaj ntes kawg nkuaj tej, muab kuv coj nyiag tej txiav tej taub hau no coj mus rho rau tias kuv mus nkag nkuaj li ua li no. Nej txhob ua ntxiv lawm na, hnub no peb hais no, cov ntawd yuav tsis ua hnyav npaum li nej hais na, nej muab ua kawg li no yog txij hnub no peb hais tas nej tseem muab ua ntxiv thiab no ces peb cov tib neeg tsa Hmoob Lauj thiab peb yuav tau taug nej qab soj nej lw muab hais cov cai das mus cov qab dim na yom. Zoo siab ntau na, ob tug na.